بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muazzaz, qabil ehtiram jumla samiin hazarat, mashayikh, asatiza, ahbab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora beggún sehét o afiyotor mazé asón, cántir mazé asón. Allah subhanahu wa taala onora beggúnore asmani, zomini ebtela, mosaib inottú mahfuz rakók. Sóhi manhaj mote solibálla, Kuran hádisor mote solibálla Allah beggúnore toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Yar baade ekkán mosala yián tuli aiccé de. Beca beci báiyain de añáttun dorhás gorér ei mosalagán foriskar goríbálla ekkán vidiyor maiddome hodún añárar olama ókkole musolman báiyain de góronor bútore mosjidor mazé Bormi zubanot Mogolla, hákemolla dua gorédde, endilla ekkán link ekka ekka goijjá gorar. Yiánor mutalleka beca beci báiyain de kilakal gorér, manúic dui báke bák ói, hodún hoódde ki kaferolla ká dua goittó, tuáñra ei Mog bák, Mog ói giyó goi, tuáñra asé, yani, Buddhist ói giyó goi. Ar hodún hoódde ki ítara mojbur, ítara lacar ói gorá foijjé. Toi ene tene hotábattára to beci soler ni dui ek din óite loi. Toi añí ekkán bizi ói giyí, enekkan onorattú añí mazorot, onora zeéñtte dorhás goijjó, héñtte añí juab di no fari thaimor uore, hodún ferecanir hálot. Ere untu zogot, untu zogot, untu zogot, oçá háttu ham, oçá háttu ham. Ere ekkánor baade ekkán. Ene tene onorar sualat ókkol juab dite deri ói giyé goi, onora meherbani gorí maf gorí diyo. Toi mosala yiánor mutalleka añára ze dinor mazé así, ze córiyotor mazé así, añára musolman, añára Kuran hádis mani, Rosul mani, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ziyán córiyot din, yiánore añára mani. Toi yián mote añára solir. Añára abai ajdad óite loiyóre soli aiyér de din ódde añára baf dada óite loi. Añára musolman, nosol ke nosol ze dinor mazé soli aiyér, añára dinor uore así. Te ere zomana hásiyote, okto hásiyote, manúic hásiyote, makan hásiyote hodún ahkam foriborton ói zagói. Yani anukamikká ciz ene zahir ói zagói. Zin añárar abai ajdad óite loiyóre no dekí de ekkán ciz, atikimikká hotát gorí ekkán ciz zodi koumor muúntu forkac óile, zahir óile, ciz yiánor mazé manúic konfiuzor mazé fori zagói, yián ki córiyotor mazé asé ki nai yián hoiyóre. Te ematta baz báiyain, dindar báiyain ókkol, olama ókkolor hañsé ruju ór, yián endilla ekkán mosala guzoijjé, yián córiyotor mazé jaiz no naki jaiz no. Allah taala onorare gorik rahamot gorouk, Allah subhanahu wa taala onorar hayat daraz gorouk, hámica din moto solibálla, dini hotábattára olama ókkolottún zanibálla, fusár loibálla, Allah onora bekkúnore mozid toufik douk. Amin ya rabbal alamin. E mosala yián añí honikka mikka torofdari no goríyore, uggwá hádis córif fa giyé. Hádis córif ibár rawi óilde ki Ummul Muminin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Añí ek hotá hoói de onorare, ze hono hádis Hozrot Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu digor zaujatun Nobi sallallahu alaihi wasallamor torfóttu ze ahadis ókkol rawayet óiye, añára faiyí, unor sonodor mazé beci mozbut, yani hádis un beci kawi. I sekar mazé in mana za de endilla. Oinno oinno hádis ottún in beci añárattún biccác, yani, za foribó. Kiyólla buli hoilé, zaujatun Nobi sallallahu alaihi wasallam, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé hañsé tákito. Zendilla niki khadem, Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, Rosul sallallahu alaihi wasallamor khadem. Hámica Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé hañsé tákito. Tóile ítara ze hádis un boyan goijjé, hádis un beci sóhi ówa no foribó né, beci mozbut ówa no foribó né, beci kawi ówa no foribó né? Yián de akole tekaza gore. Etolla muhaddisin hoódde ki, zaujatun Nobi sallallahu alaihi wasallamor ahadis zun asé beci kawi sanador maze, mutanawwi sanador. Endilla uggwá hádis. Uggwá tabi'i Abdurrahman bin Shimasa radiyallahu ta'ala anhu, Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anhattún hodin tafasil zanibálla saiyé. Kiyólla hawadis ókkol, fitna ókkol, eke bade digor, eke bade digor. Rosul sallallahu alaihi wasallamor wafator bade Abu Bakar, Umar, Usman wa Ali radiyallahu ta'ala anhum ekkán bade ekkán fitna ókkol ati asé. Ere honótte honótte zimmadar bana giyé de, wilaya banaiyé de, gair muslim. Aijjó musolman kobul no, kintu kafer átor maze wilaya táki giyé goi. E zagat fasad óiye dóro, maramari óiye. To maramari óiye de ere woli ziba asé íbaye inor mutalleka fitna, inor mutalleka hodune tashaddud goijje, ar hodune asé normi goijje. Ar Rohingya hotát. To endilla fagir asé. To inor mutalleka tabi'i íbaye Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anhattú fusallé. Hádis beci lamba, añí muktasar gorí aní diya. Hádisor maze ki hoó sai? Ikká zai. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: في بيتي هذا، اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه. Kiyal goijjó né ze? ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. Muslim Shorifor hádis, 1828 nombor hádis. E hádis shorif ibá wadeh, foriskar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze hákem musolman no, ítarar mutalleka Rosul sallallahu alaihi wasallame ki dua goijje? Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha hoódde ki, añár górot endilla alfaze Rosul sallallahu alaihi wasallame dua goijje. Endilla, yani zetará zimmadar, ítara zodi nizor pablik loiyóre zodi normi goijje de óile, ó Allah, íbare mamala samala zin asín aró normi gorí de, yani aró asan gorí de. Zodi honikka zulum goijje de óile, sahabar uore, ummotor uore, íbar mamala samalat ki gorí de? Aró bari gorí de. Íbare tashaddud gor, yani sokta gor yar íbare. Íbar mamala ín holote sokta gorí de, ya Allah. Íbar mamala tore sokta gorí de. Íbar, yani, kiyadot ziyan asé, yiánore sokta gorí de. Íba mumikka zai no fare fán, íba hótom ói zagói fán. Yani Rosul sallallahu alaihi wasallame dumikka gorí dua goijje. Zetará zalem asé, ítaralla boddua goijje, zetará normi gorer, insaf gorer, adol gorer, pablikore, ítaralla buliyore normi dua goijje. E hádis shorif ibare muntu diyore fukaha keram hoódde ki, hoódde hono hákem zodi kafer óiye de óile, íbaye zodi insaf gorer de óile, ummotor uore, yani íbaye zodi íbar matahate zetará asé pablik, ítara zodi cánti fadde óile, íbar mamela samela zin asé, inore asan gorí don na, asan gorí dibálla buli ore dua goron, yián jaiz. Íbar islah la, yani islah moksud. Íba loi, pablik loi ore ma bainor maze, yani aró normi goríballa, aró asan goríballa, aró insaf goríballa, adol goríballa, za kafer ba hákem íballa, amir íballa dua goron jaiz. Zodi zulum gorer de óile íballa boddua goron jaiz. Kaferolla. Zendilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallame goijje. Tóile hádis ibare añára muntu diyore Arkanor maze ze mosala gani Bormir zubanot, ehónor halotor maze ze, zibar matahate éçe musolman ókkol soler. Íballa dua goijjé dé mosót goliyóre, yiánor mazé aiyóre, zodi íbaye zodi insáf goródde óile añárar, añárare zodi normi goródde óile Ruáingaré, musolmanoré, añára solafira, háwa, in hár cizor mazé zodi añárare asán goródde óile, e Mog íbaye, buijjó né hotá? Kafer íbaye, e surotor mazé íballa aró mumikká bála bortau goríballa musolmanolla dua gorón jaiz. Zodi zulum goródde óile íballa boddua gorón jaiz, kaferolla. Zene Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé. Tóile ehón añárar mosala yiánor mazé éçe ze bái inun asé, meherbani gorí Allar waste tará, ítara mazur. Ó bái enokké ítara mazur. Gorónor bútore asé dé in, giya hoó de finzara hoó de né, finzara. Faigoró finzara bútore rakíyore bañdí raké dé. Endilla ítara, uttor mikká, dou mikká, fosim mikká, fub mikká zaibálla honó rasta nái ítarattú. E Mog hákem zalem badcá íbaye, zalem hákem íbaye, uiththé hoilé uçá foribó, boitté hoilé boá foribó, tíaitté hoilé tíya foribó. Buijjó né hotá? Há hoilé há foribó, no háite hoilé no há foribó. Gór furo, mane góror mazé tái no faribó, en hoilé gór eri diya foribó. Baár kúle net goi, en hoilé baár kúle nera foribó. Ítarar komanor mazé ítarattú sola forer. Ítara zodi tolob diyé dé óile dua goríballa, gorímor zubanot, yiánor mazé aró ítara zodi e badcá de asé añárar lói bála bála bortau goré fán, añárar zulum no goré fán, añárar zulum situm no goré fán, endilla zodi dua goródde óile jaiz kiyá no óito? Gorímor zubanor mazé ki dua goijjé, ehóno no fúniye, no zani, onora to beci zaniba. Kiyá goijjé né ki hoiyé? Toiyib. Ehón hotá aiyér dé, yáni ítara hás goríyore dua goríballa zeéñtte musolmanore tolob diyé, tóile kafer ókkolottún musolmanor dórmo ziyán asé yían duar duara ham óde hotá yían ítarattú etekador mazé aiccé, zodi ba iman no ainleyó. Ítara kolima gún ódire kafer. Toi ítarare dua ká goitté hoó, tóile musolmane dua goille mosala hól ói zaibo de yían etekad kaferottu asé. Tóile añárar óde yían duara musolmanor din ziyán asé yían uñca de hotá yían buzá zar. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Añára zodi mumin ói de óile, añárar din, añárar islami dórmo ziyán asé yían dhoóñr hotá yían buzá za. Ítara añárar mikká ruju, añárar dórmor mikká ruju, añárar dinor mikká ruju, añára de ítarare labbaik hoón zoruri. Ar halotor mazé endilla zodi ódde óile. Te añára dua ibá gorí de ere, añárattú ze niyotor mazé yían táka foribó de, ó Allah, ítare hedayet de, ítare musolman bana, ítare musolmanor muhabbot foida gorí de. Islamor muhabbot foida gorí de, ítar guccír mazé, ítar femilir mazé, ítar farar mazé, ítar koumor uore. E jinis yían zodi niyot táke de, incállah, Allah zodi ítar kolbore firai de dóile tóile, añárálla bóli ekkán dhoóñr asani torika ói zaibo goi muntun. Endilla óile dua gorón jaiz kiyá no óito? Hár halotor mazé añárar islami dórmo yían, dhoóñr de hotá yían, añára kabele fokor cis yíanor mazé. Kiyál goijjó né báiyain ókkol? Ítara mozlum, honnún, añárar báiyain ókkol zun eçe asé, ítara madur o mozlum. Ítaralla añára kiyal no gorí. Ítara mojbur. Ar en no de ki añára bar gorí zin tonzim monzim hoiyóre zin sillai millaira, añára zare tohón ítarar hono basai no farir. Añára to ítarar jan mal izzot hono kisú ma kisú hefazot gorí no farir. Ítarattú añárar hotá keén gorí ítara fúnibo? Ítarattún, ítara solibálla bóli hoóre, solibálla, ítarar dase insani zindegi ziyán asé, yían solafiralla bóli hoóre, zikkar torof ítarattú ruju gorí ítara mojbur ói giyé goi. Ítara añára endilla tocaddud gorón ítarar uore, yían bála no, añára hóraf udda, yani khairor dase, cór udda khairor, añára ítara hókum ítarar uore no dim, ítara mozlum o maazur. Buijjó né ze? Te etolla bóli hoóre, ítara ze añárattu dualla tolob goijjé de óile kafere, alhamdulillah, añárar din uñca, añárar din dhoóñr, añára kabile fokor cis yíanor mazé, añára natasharraf bil mawdu. Toi acá gorí eddur foijjonto añár zana hísabe añí kissú hotá hoilam. Toi Allah taala añára beggúnore sóhi Kuran ar hádis moto amol goríballa toufik douk. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.